Who a feed wi? No, who a pay wi bill? A nuh bout feed. Hold on, hold on. Weh Annie ever do fi dis likkle youth yah? No, yuh nuh haffi call Annie and tell Annie. Hold on, yuh nuh owe Annie fi tell Annie dat. Just listen now, listen now, Sabrina, man. Facts and state is, a mi go spend money and deal wid dis DNA. Father God a go mek unu shame. Listen wah mi a seh. Mi nuh haffi put nothing pon no media, and mi nuh haffi call nobody. Mi nuh disagree. Mi nuh disagree. Mi nuh disagree wid. Mi nuh disagree wid. Mi nuh disagree. Mi nuh disagree. Mi nuh disagree wid yuh. Don't wanna show di result. Who yuh nuh haffi call, yuh nuh haffi tell Annie nothing. Yuh nuh owe Annie nothing. But don't you believe that the child deserve have a father? Yuh nuh think seh di child deserve fi have a father? Him nuh have a father. No, okay, so yuh deserve, yuh think. So him nuh have a father. But yuh nuh, alright, alright. What am I? Alright, hello, so if, what am I? Okay, so if it come back that you're not the biological father, don't you think the child What am I? So what am I? Even if him nuh a biological father, what am I? So wouldn't you want, okay, quick question. What am I? I'm asking you this. You are a father figure. You are a father figure, yes. What am I? You are a father figure, yes. But don't you think the child What am I? Hold on. I'm asking you, what am I? Yes, you will be a father figure. We are just saying Father figure what? Mi seh, what am I? Weh yuh name? Hello, weh yuh name? Weh mi ID? Not legally the father of the child. Weh yuh name? Hello. Hello. Yuh can read? Look good. Weh yuh name? Wilbert. Wilbert Daniel bloodclaat Blake, mi name. Weh him name? Wilbert Kenrique Daniel fucking Blake. What yuh mean by if Alright, yes. Alright, yes, alright. Give mi a second. Because he signed the birth certificate. Yuh sick inna yuh bloodclaat head. Because a disrespect yuh a disrespect mi right deh so decently. Yuh seh we need a father. So weh mi be? They don't know law. They don't know law. Even if the blood doesn't match, you are legally the father. Because you signed the birth certificate. Weh mi be? Weh di fuck mi be? So what yuh mean by that? Weh mi be? Child's life from pregnancy. So you are legally the father. All she deh a just a talk, yuh know. Only thing she deh pon, yuh know, a just negative, yuh know, if unu nah listen to her, yuh know, decently, yuh know. She a seh Annie nuh wrong, Ali a wrong. Ali come out wid this, this, that. Bro. Not or he. We, nobody knows. Dem seh yuh be disrespectful. Yuh seh di youth want a father. So who, weh mi be? Weh di fuck mi be? Eh? Weh mi be? A disrespect, yuh disrespect mi right deh so, yuh know. Weh mi be? Daniel. Daniel. Yeah, Sister Walker. You don't deserve to tell nobody. You're not obligated to tell nobody who the father is. Yeah, I understand. Right? You guys can work it out together. Whatever it is, you guys work it out together, because this media here is just here to break people. Yeah, I understand. And, sister, the only thing is going to come out of it, you come with the result, a lot of, we call it the people who record thing, have unu pon screen record, digital footprint does, don't come out. It is all They're gonna say it's fake regardless. They're gonna say it's fake. They're gonna say it's fake. They're not gonna believe. So you don't hold nobody nothing. Dem can say whatever dem want seh. Work it out with her. That's your business. Yuh nuh need fi come and mek money and come wid dem pickney DNA. But mi nuh like fi post it, yuh know? Whatever it is, nuh like fi post it. Just fi prove all of dem. So at the end of the day, as mi seh, that's a God a go, God a go, God a go, nuh mek nobody drag unu. Nuh mek nobody drag unu no more. Nobody give nobody talk. 'Cause regardless of whatever, a your name deh pon di birth certificate. 100%. So yuh nuh need nobody nothing else fi chat. It is what it is. And if yuh seh yuh a go stand by, if you're going to stand by her, yuh nuh need no blood result fi stand by her. Mi done stand by her already. A whole heap a wi, a stepfather a tek care a wi pickney dem. Whole heap a wi. 60% of Jamaica deh. So nuff a dem deh yah so a talk, dem give man dem jacket too. So mi nuh really a watch nothing. Man dem, unu go do some DNA test, a 42,000 a fi do. Wi so much life a go fuck up, yuh know. And di worst part of it, most a yuh people dem a bring unu down a woman dem. Yuh understand? Mi nuh know why. Have all five, six, 10 pickney. So, Everybody a gwaan a 60%. So nuff a unu man out deh, unu deh deh a laugh after mi and this and that. Unu wait till di result come out, 'cause yuh never know. Yuh see mi? Yuh never know. Yuh know what I mean? So now a 60%, dem seh. So, and a whole heap a wi do whole heap a fuckery when wi young. If wi think back pon some a di things dem weh wi do when wi young, all wi shame a it. But I remember I saw something on the internet a few, I don't know if it's a year ago, about Jamaica. Like, they're saying most of the kids there have, they don't have their real dad. You know what I mean? Yeah. Well, so a lot a dem, a lot a dem who a talk about it, dem nuh sure fi dem father either. Little piece a knock knock. Ah, this is ugly man weh dem a seh, yo, bout OJ, OJ. Come pon dat, dem man a look fi mi son, man. Jesus Christ, Almighty God, people, nuh, bwoy. Look, son, some of brother. At di end a di day, yuh cyaan tell a baby features because baby change. And yuh see, genetics is a thing. And mi can speak from my own experience. I come from a family where there are people who are German ancestry, just like how Odain look. And if yuh see how my pickney dem look, all a dem look mix up. My son right now, my first son look clearly as Chinese. When him go out deh, dem a seh him a Mister Chin. Hair straight Chinese looking. So when I look at my daughter look Indian. So when you come from a, and her skin tone is darker than both of us. Her father and I have the same complexion and she darker than we. 60% of Jamaica. You mean by 60% of Jamaica? Our fathers are black, dark skin men. Mi seh 60%. Yuh deh? Somebody seh what mi mean by 60%. 60% of Jamaica. So, seh we have 3 million people out there. 60%, around 2 point odd million, isn't it? Just like how my great, my son, a same way my son come out with di same kind a eyes dem weh dem have, same light white complexion looking pale, and him father dark skin. Chuck seh dem brown like fi mi now. So when yuh come from one mixed family, your children can look like anything. Anything your children dem can look. Correct. My Google it. Go Google it again. Yuh can go look up on di news inna Jamaica too. 60% of Jamaican bloodclaat kids are jacket. 60. 60 fucking percent. Yuh waan go look up here again? Google can tell yuh, yuh waan tell yuh, go watch pon di news. Go write news now. Go watch news. If yuh seh Google know everything, everything unu write Google. If yuh seh Google tell unu what search most. And this like most dem put it up. We can't even talk about complexion, Daniel, because the mother is dark skin. So we can't talk about complexion. Listen to me. If mi show yuh one a my cousin, and my cousin whiter than mi, him pass away, God rest him soul. Yuh waan see him first son black. Di man deh black and him hair pretty like bumboclaat Chuks hair. Yuh hear mi tell yuh? From my mother see Chuks, di first thing she seh, "Yo, Wingy a your pickney." 'Cause Chuks born with right so inna him middle a him forehead, white like a bloodclaat, like how yuh see my skin right so white. Yuh see middle a him forehead right so? White like a bloodclaat. Tell mi, I tell yuh. So all who can chat and this and that, mi nuh doubt my youth, yuh know. Yuh know mi come pon di media when mi did bloodclaat just start talk to be and chat one bag a fuck, but mi a tell unu this, mi nuh doubt my pickney. And him a go live right yah so and get big and bloodclaat, be weh him fi be inna life. Tell mi, I tell unu that. 'Cause unu jump pon name, so unu start talk bout all kind a things. Unu alright, yuh know. Dem things has change. Mi can tell.